ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay! Badong! Ayan, maun! Adak dito yung kusina. Sardinas lang, ti mapanmugatangay. May sa oras ka, di tatersina ni Marijuanang. Kasano mo nga, main? Nagmayat ti istoryan, may. Nagraragsak kami nga agi-istorya. Amaw, no asina, ti pag-iistoryan, ma. San pay? Ibaga mo na. Mabisina kong gay. Ilutong pa'y dahil sardinas. Ni Kapitan ti pag-iistoryan, may. Ha? Tapay kung mapag-iistoryahan nyo dahil tataw. Kuno iso ka no ti kasisikatan na Kapitan. Tapay ko ma. Istorya tupo-tupo maninday na. Na, apay nga gungot ka. Saan ka kadian naragsak asikat ti Kapitan tayaw? Agluto ka kay Dain. Saan ka nga gistorya? Maipapan iti day tataw. Sikat at talaga ni uncle ko ngayon tayong kagawat ko anang. Talagamot nga, men. Nagdinamagan tinagan na dito entero a Pilipinas. Nagpipintas mo't nga min dagiti proyekto na dito barangay tayaw. Talaga, mate. Ne, tataba daw. Si kamot gayam dito nakatugaw dito likuda. Italang anadlaw mo ya. Itayak pa yan nakatugaw dito ya. Anya kay timako na mitis istoryaan mi may papankin ni Uncle Inteng. Ay, nyangay ko matimako na. Amin nakabaranggayan tayo. Maragsakan da. Tasikat ni Uncle ko a Kapitan. Ado nga ro ti agbilib iti kinalaing ni Kapitan amang idaulo. Ay, awan lang. Tibibili ba iti dayta, Kapitan? Naa, kumparim, kastapay ti ibagam. Amin atat taaw. Agbilib kini Uncle kaw. Sika lang ti saan. Mas dawak man kanikaba daw. Agyaman kami kada kayo kukumaray. Taag na nayon lata ti suportayo kan ni Inteng kas Kapitan tayaw. Apay kit den asaan mi asuportaran mare kat naglaeng a Kapitan. Sa anak abilib idikon kuana, ngem ita, bilib akaun. Wen nga rod marituyang, may sakamat idikat amang kontra kan ni Kapitan. Ay inlista na gayam tinagan mikin ni Badungkaw kadagiti maikan iti ayuda. Ay wen gayam anya. Da kayon to pa iti kanayon a first iti listaan. Wen, imbis ko maada kayo ti kaudyan. Da kayo mati kaunaan. Iso amay saak mo't kadagiti mang supsuportalatakin ni Kapitan. Uray anya pa iti mapaspasama. Ngam, apay akasla sa bali mo't ni kaba daw. Nay, apay anak ko nam asabali, marikwanag. Nangag ko ako na asaan abilib ka ni Kapitan. Kung kuna na laeng mo dayta, amaray, angam kinapudno na, permay ti panagbilib na kin ni Kapitan. Matlagayam. Ay, basta siya, agnanayon lata ti suportak ka ni Kapitan. Saanon nga agbaliw dayta? Saan ka man amapan makis istorya di tatersina ni Marijuanang no dayjay tumula nga inteng ti pagtutungtungan niya. Ha? Ay naba daw, isumanon ti pinagtutungtungan ming agkukumaray. Amaw no apay. Ay, saan ang interesado ang mga maw? Na, apay ngay, Una, tawan bibilibak iti dayta, Kapitan. apay nga awan, kat amin kamay, bilib kami kunkwana. Si kalaang tisaan. Dadaulik to, tinagan na. Anya, ay nabadaong awan lat di ka pampanunutan. Waraw, ayun na ni Uncle Mau. Ito di tabalay da. Apay aya. Ayaban man. Kit no dabas-basain na. Ordinan sa ti barangay. Basta yung kayaban. Ibagam, asyak ti mga ayab king kwa na. Nungay di na kaya ti umay. Ibagam, nga ginom kamay. Takitag man, no saan nga umayadagaw. Ang kalinteng. Ay, saan mo adisturbuan ni Uncle mo? Tanay, madama nga agbasbasa. Uwan nga raw. Saan na akayat ang madisturbo no kasta nga agbasbasa? Ibagak kumakan kwa na nga ginumda ka no kinitata ba daong. Ay, apay, kwaraw. Ay, anyak kay bagam. Ay, ituloy mo kit dito agbasa, Inteng. Ha? Ingkan, kwarog.
Ingka agpasadan, busy ni uncle mo. Ay, umayak, kwarog. Kunak man wag basbasa ka. Ay, nauma akon. Ha? Ay, nakman kasarita ni pare Badam. Hey, mailiwakan ko na kay. Ay, nangagmula nga ginom kayo, timakdar ka mo tinadagos. Kat, kasanunday tabas basaem. Ay, ituloy ko ito madamdama. Na, Ay, nalalaingak nga agbasa no makasyatak. Kunak man no saan mo na kaya't nga ginumta pare? Ay, nagkunamat adyak kaya ti aginom paray. Ay, kaya't ko basta sikat ti agawis. Ay, wala. Inuag kumpare ta. Ay, amok anasaya at kakumpare kat. Hindi pa'y pare. Sana ka nagbalbalew. Ay, nga ti arak. Ay, ada dito bulsa ka pare. Ay, sus! Ay, nalaing ka. Narigatay. Nung makita ni Tuyang ka, pare. Apay pare, pudnaw. Asi kakanuti kasisikatan na kapitan. Ay, naghunakan ka. Siyakti kasi sikatan. Isumay, tibag bagada. Oo siguro Nay, naibos magaya mo day ta karga ti basom nga anak pare. Dapay. Ay, mabit lang pare Taan na yun ka. Ay, sige. Gusto na. Nabarte ka kun. Saan ka pa nabartag pare? Mala, inumom day tan. Kasla, nalasing ako. Agtay-tayak ti panagkita. Saan ka pa nabartag? Danag mo na ya. Kahit nung mabartag ka, siyak, ti makamuking ka pare. Sa bagay. Di nakboy-boyan. Kumpare ba na? Nabartag ka manon ba daw? Anya? Manon nga. Itak lang ang naginom No daman nabartag, awan sa balay. No saan ani kumpare ng time. Binartik mo ni Kapitan? Kunak matangging ka, apirjag, tinagan na. Ay nabadong, nukaano pa'y mo't asimmikat. Tanasaya at dagiti aramid na. Pirjam kidain. Pinanawak ang may-maysa ni parinting ijay nga gininom. Numaisbuan na ti sapin na, katawaan taon dagiti tattaw. Nagloko kan? Dayta, ti sikat a kapitan. Artag, kunanton dagiti tattaw. Bumilibdan topay nga ta. Birbiro kak ni Uncle Kao, kagawad. Nay, napanan na ngayon. Inawis ni tata ba nga ginumda? Aging gait na, saan pa mo ta nagawad? Kano nakitak mo't alimabas ni Kabadong dito tirsinak. Itay pa yan nagawid Inyaw awan nan samutan ni Uncle Kao. Nay, ay sos kwarog. Umasidig dito tirsinak dagiti maton nga istambay. Jesus. Umaydan samutan agkiking. Ay, wan, agawid na ka, nakabutbutang tilangada. Ay, apa nama? Ay, kwa, sir. Mangrika pa kon, narigatan. Mangtid ka man ti kwartam. Ha? Ada piso dito'y bulsak. Piso? Anan wag dito piso? Anayam alimagasot no ti mo kaya ti mablakayan. Ay, kagawad ko nang pautangan nakman pa itili magasot mo dita. Bayadak daw. Sakti pagutagan kwarog. Angkay. Abay, anda kwartam, sika alakay. Hoy. Naglasto kayo nga basak-basak dito barangay ko Mabana. Ay, sos. Laban nga taday tuyay. Sapay na baratang ni Angkay. Kat, nagreklamo ka Nagado kami. 5 kami. Abay, lumaban ka. Sakit din ti karkaritin niya. Naglain ni Angkay Kao. Nagpigsa pitanog na. Sige, Angkay. Danog kami danan. Adapi mixan ni Angkay lumaban iti nabartag. Kasla pelikula. Nagmayat apuyan ti panang danog na kadakwada. Kag, anya pa'y ngay ti si marunuan na pasamak maray. Inistoryak mo't aminin adya kompleto pasamak marituyang. Ay. Kunak no adda pa'y tuloy na jay kunam adinanog-danog ni Kapitan dagiti maton amaskula daw. Kauwan, Awanan tuloy na? inaperkat na jay maysa. Idikwan, lukat mo jay maysa. Kag, jay ngay maikatlo maray. Inan ano ni Kapitan?
Aywan anya. Anya nga minan tinaramid ni Kapitan Kankwana. Na, nalipata maun kat sika tinakakita ako nam. Jakon na siputan ta nagpartakmat ngamin ni Kapitan Alimaban. Nakitaklangan at imaraydan ng imbadayaw. Kano ko na ni Badong ko anabartag kano ni Kapitan. Kawan, ngam idinalpas na adinanog-danog dagiti kalaban. Naplatin adagos, iso nga inyawiten ani ko arawg. Ay, inak man istoryaan kin ni Badong kao da ito anapasamak. Anya, ay saysayaatan man tag-istorya to yan. Kasano ko mga ibaga madinanog-danog ni parinteng dagiti maton alalakay. Kat pirmi na barbartek. Na, kano'y sumot tinistorya ni Marikwanang, di mo kidi aklunan. Alimaing ni Kapitan Alimaban, idinabartal. Keno dandanin to pa isan ang makatakdar iti pinanawak. Talaga binartag kaw iti kastaunay. Saan ka nagbaligay anang perdi tinagan ni Kapitan, Badong? Taad-adaki di atimurod. Ay, kasano nga yan? Ay, katadada na si Mikat Ah, Pagtutungtungan daan na turod alumaban ka dagiti kriminal, oray na bartal. Siya ka mismo tinakakita iti kinasiglat ni Uncle ko alumaban, tataba daw. Naglay nga talaga ni Uncle ko alumaban. unayin. Amaw ka na lang ng kalmaw. Iti dinanog na jay may sama taon. Amo ko, di napasama, kwaraw. Ha? Inistoryan kanyak, ninanamatuyan. Ay, sabali mo di istorya ka. Ay, sumo lang ay isaw. Ipasikat mo pa ilang mo ng kalmaw. Naglaing gaya malumaban. Kasla jay drinking master. Malaking kaginjayabanay. Ha? Tay bagam, ngagpulutan kami, iti kukod ti baka. Makaparayoma dahi ta. Ang mga nusumruman ng tirayoma na. Hingga kayabanay. Una, nuisuti ko na. Saan kan arumwar inteng? Na, Asikaswam kit di dayta panaglampasom. ay, kwa. Busy ka matgaya, manggay. Ay, ibagam ka ni tatab abadong tarumwara kon. Ay, naangaran jay kukod tinwang. Baka na jay. Naangaran Ay, inayadak tarumwar dito'y balay. Tapno sana madlaw ni Anthem. Ay, sus, kukod ko naman. Ay, kukod at talaga ti impasangom kanyak pare. Udno ako kukod dahi ta paray. Sana plastic. Ay, uwan nga ram. Ay, mabalin arogya kung ti agpulutan. Ay, kitune. Para mo ta talaga king kaday ta paray. Ay, mayat Ay, labnak ka talaga niya paray. Nung maibos na dahi ta kukad. Siguradaw nga agsakit ti tumeng na. Kinsa ka na. Marigatan to na magna iti manungal daw. Gungguna. Anya ti marik ng paray. Mayat. Kasi kanto mo nga man. Mabain ka nga agpulutan iti kukod. Di inibus ko. Pati to lang kinaram ka mau paray. Ay, sayang mo. Ay, tangay napsugak. Ay, tumakdira kung taagawin akon. Ay, ininayad na paray. Saan mo abiglahan ti tumakder? Ay, di nakalalayan. Takabailak ti tumakdir nga agmay-may sa paray. Anay ko, anay. Apay, anaganday ka. Anay ko. Anit na sakit. Anay manay. Yun yan. Nagsakitan na ito tumang ko paray. Apay, nasakit. Ay, sa makapagnan nga agawid. Ay. Ay, nagsakit na talaga. Ay, sus. Outside. Anay. Ay, simron sa tirayo, ma'am. Anay. Habay ngay. Sika kumate agsakit iti sakan na. Tada dumitikinan mo ako ko iti baka paray. Ay, agure ka. Awan mo mariknak. Di ure aglagto-lagto akin agtaray-tarayak mo kayat maaw. Ayos! Kumput ka iti abagak ta si dagtan iti balayaw. Ay, unay kayo din sakit na tumang ko na ya. Nagsida ka siguro iti bawal? Iso akas ta? Tuyang! Ay. Lukata mo na tiri daw. Saan ka kading agungungat pare? Siya kung tagtuktaw. Tuyang! Ha? Ay, sos ba daw? Anya tinapasamakan ka? Ay, unay ka matindamagang pailang, Mike. Saan makapagnan ni pare badong? Iso nga intulod ko na? Ah. Pirmi nga min kano ti sakit ti saka na. Anay ko aya.
Na yun na nagsakit na ito ya sa kanaya. Apay ngay asikamot tinagsakit ti sa ka na ba daw? Ay, amwa. Pwede magam kanya ngay. Amo nga raw, tisong ba niya? Naa. Kasano, kanayon mo ngamin adakas ti plan-planwom kin ni Kapitan. Anya nga ita, nagbalatakan ka dagiti dakas apang panunuto. Ay, nahajak sa mo ito maingato dagiti sa kakatuyang. Naa, Aba, limtag damag. awan na talaga. Diyak kapailan na pirjan tinagan ni kumpare nga inting tuyang. Ay na, nagkuna ngamin kan ka apirjam. Isula nga, hindi pag-iistoryanan. Kahit nasaya at gayam ti panunot kan aramid na. Aday ko yan. Saan akas kan ka? Apuro dakas, Ah. si adda di ta panuno mo. Nya. Ay, tatabadong. Ano sama ti aganay? Tadakas mo ngamin ti pinanunot mo kin ni Kapitan. Ala sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.